mơ̆ng snei, si ngă tơlơi kơ bruă dŏ thŭn 2023 anŭn lơ 6 lơ 11 anŭn, si ngă ih ƀuh tơlơi truh anŭn jing lu tơlơi ayŏng adơi drơi, si ngă ih ƀuh tui si tơlơi truh anŭn. Tơlơi hĭn laĭ jăk kơ pô blung asăp laih anŭn mă asăp hlăm Dega Nation, ti YouTube channel Dega Nation, tơlơi hĭn kâo čang blŭ kơ bruă lơ 11 mlan 6 thŭn 2023, jing ră anai ƀĕ čang hmâo sa thŭn ih ƀĕ laih. Snăn lĕ jing tơlơi ană ƀuôn sang drơi hmâo tơlơi nao kơ tơlơi ngă tơlơi bi kơdơ̆ng hŏng kơnuk kơna Yuan jing lu mta hơdră tơlơi kơnuk kơna Yuan ngă jhat laih. Mlan ti anăp jing mlan ti anăp êlâo kơ diñu ngă anŭn jing hmâo tơlơi phung ană ƀuôn sang drơi ñu ur krao kơ tơlơi kơ arăng tuh ia laih anŭn hlăm anôk ia digơ̆ mơnai laih anŭn mơnam, tal dua dơ̆ng sa ti krĭng Ƀuôn Măp jing dŏ lăn kơphê, kơsu kơphê jing jih laih. Thŭn digơ̆ hợp đồng anŭn digơ̆ čang mă wĭt ƀiădah kơnuk kơna Yuan mơ̆ hmâo čang mă wĭt ôh jing diñu lŏ klem anŭn lăn diñu. Snăn jing lu mta hơdră, snăn jing lơ 11 mlan 6 thŭn 2023 anŭn jing ƀuôn sang ñu hmâo lŏ dưi čiu ôh đơ phung khăp kơ bruă ƀuôn sang drơi, laih anŭn phung khăp kơ lăn čar drơi, diñu kơgŭ laih anŭn diñu nao kơ dua xã tỉnh dŏ huyện Cư Kuin anŭn, diñu mŭt pơ anŭn laih anŭn diñu ƀiă čăm ƀiêng, laih anŭn yua dŏ mơnơ̆ng diñu ƀuh, diñu mă, laih anŭn diñu bi rai, kyuadah diñu phung anŭn yơh jing akŏ kơnuk kơna Yuan jing phung ngă jhat, diñu mơ̆ ngă kơ ƀuôn sang Yuan, laih anŭn diñu kăn ngă kơ mơnuih ană ƀuôn sang Dega drơi lĕ jing anŭn lĕ jing diñu čang hưn sa ñu pia message kơ dŏ government Việt Nam anŭn čang kơ kơnuk kơna Việt Nam ñu thâo yua dŏ tơlơi drơi čang, yua dŏ kơ ƀuôn sang Dega drơi čang. Snăn lĕ jing tơlơi truh anŭn jing sa mlam kăn hmâo mơ̆ truh guah anŭn jing kơnuk kơna Yuan ñu tuh ling kahan ñu, iâu asâo ñu, laih anŭn ih deh đa lu yơh ling kahan ñu teo mă jih, laih anŭn diñu mă, diñu čăm, diñu bi mdjiê drơi. Tui si kâo thâo anŭn, ih ƀĕ kơ 20 dŭm čô mơ̆, diñu đa diñu tlĕ mdjiê lăm hma laih anŭn diñu dơr, đa diñu mdăp ih dah ană ƀuôn sang ƀuh tơlơi anŭn jing. Ƀiădah hlă, snăn lĕ, laih laih truh kơ tơlơi truh anŭn jing hmâo sa tơlơi êgao jing Việt Nam ñu laĭ djuai ania drơi jing phung bi rai, jing Yuan laĭ khủng bố, diñu nao hưn truh kơ ti New York anai anôk headquarter ti UN ti New York anai anôk human rights. Ñu laĭ drơi jing mơnuih bi rai. Ƀiădah jih tơlơi anŭn lĕ jing Việt Nam jing ñu blŭ tơlơi bi rai jing soh kơ čar ñu pô. Jing lĕ ti ala čar dap ngư, ih Yuan pô ñu kuan ñu laĭ jing 54 djuai ania jing sa djuai ania ñu pô rông ba anak ñu drơi laih anŭn kơ jih jang djuai ania dŏ hơdip ti ala čar dap ngư wăt hŏng North and South jing ñu dlăng ba. Snăn lĕ ñu mă tơlơi truh anŭn ñu nao hưn kơ UN ñu laĭ drơi djuai ania Dega jing mơnuih bi rai. Jing tui si kâo thâo ƀuh kâo jing mơnuih ƀuôn sang. Jing tơlơi ñu blŭ jing soh hlăm hơdră kơđi čar, laih anŭn soh hlăm hơdră kơnuk kơna Yuan pô. Kyuadah lĕ tơlơi yua boh blŭ bi rai laih anŭn dah mblang tơlơi Mi lĕ ñu laĭ terrorist, tơlơi Yuan jing khủng bố. Jing ñu yua boh blŭ anŭn jing ñu bi msoh kơ ñu pô. Ñu mĭn ñu yua boh blŭ anŭn yơh ñu čang kơ jih jang ala čar tač êngao mơ̆ hmâo đing ôh ti ala čar dap ngư jing kơ djuai ania Dega drơi anŭn jing ñu čang kơ arăng mơ̆ lŏ đing ôh kơ bruă anŭn ñu čang arăng hlue ñu sai laih anŭn čang bi rai djuai ania drơi. Ƀiădah jih tơlơi anŭn lĕ jing kơƀut čar gŭm arăng mơ̆ hmư̆ ñu ôh, kyuadah ñu blŭ soh, arăng mơ̆ laĭ ôh ñu soh lĕ. Kyuadah lĕ arăng laĭ lĕ anŭn jing bruă ƀuôn sang ih pô. Ƀiădah diñu kăn thâo mơ̆. Lŏ tal dua dơ̆ng ñu laĭ nao hưn ti anôk Geneva dih. Ăt ñu laĭ drơi snăn mơ̆ jing laih anŭn hlăm báo chí ñu, laih anŭn hlăm mạng ñu, hlăm đa Facebook hư anai dih lăm dŏ Facebook, đa line dŏ kơnuk kơna dih ñu čih drơi jing phung bi rai hă. Jing dŏ anŭn jing tui si kâo ƀuh anŭn jing kơnuk kơna Yuan jing ñu soh prŏng hăng djuai ania drơi. Sa ñu pô jing ñu pô bi kah drơi, čar drơi hăng čar ñu jing dê laih. Mă mơ̆ng hrơi anŭn ñu bi kah drơi jing, drơi jing seh hăng hmâo čar laih hrơi anŭn. Mơ̆ng hrơi ñu tuyên bố ti UN anŭn. Tơlơi soh ñu snei. Tơlơi yua boh hră từ khủng bố lĕ msĕ čar Mi, thŭn rơnŭk Trump ngă tổng thống, đảng Democrat anai ñu ngă biểu tình ñu čuh jih pưk sang laih anŭn sang kơnuk kơna. Ti čar Mi anai ti tiểu bang ñu čuh jih ñu rơnŭk dŏ, rơnŭk sang phat kơđi ti ñu čang bi rai mơh. Ƀiădah mơ̆ng anŭn Trump ñu iâu ling kahan jing nao gang hĕ, yua anŭn jing hmâo tơlơi đaŏ tơ anŭn. Ƀiădah ih ƀuh mơh, Trump kơnuk kơna Mi anai ñu nao ti UN ñu laĭ čar ñu hmâo khủng bố attack. Hmâo hmâo. Laih anŭn lĕ, bi mă ti Southeast Asia drơi, sĕ phung Philippin. Philippin ñu hmâo 111 djuai ania, ƀiădah sa boh kơnuk kơna kĕ kriê. Čar ñu lĕ hmâo tơlơi bi blah nanao hŏ kơnuk kơna. Hmâo phao, hmâo kơtuang, laih anŭn ti ñu hmâo djăp mơtam anŭn ti ñu dưi mkra phao hư anai dih, ti ñu bi blah tơdah ti ñu čhĭ truă hư anai dih, dah ti ñu mơnah phung kơnuk kơna. Si ngă drơi ƀuh mơh hĕ, Philippin ñu nao tuyên bố ti UN dih, čar ñu hmâo terrorist attack. Hmâo hmâo. Laih anŭn hmâo lŏ kơbui ôh jĕ čar Thailand, čar Myanmar, Mi laĭ Burma. Kơ anŭn lĕ tơlơi blah prŏng tăm hin dŏ mơh ră anai hin, hin. Tơlơi blah djuai ania, jing djuai ania pô lăn hŏng kơnuk kơna. Kơ yua djuai ania pô lăn ñu hơduah tơlơi êngiê kơ diñu, ti anôk ti gơ̆, amĭ dơr ba, ama dơr sôk ti ñu, anôk ti gơ̆ kơkiêng kơ anŭn jing čang brơi hmâo tơlơi êngiê, tơlơi kĕ kriê diñu pô. Si ngă, Burma ñu nao tuyên bố mơh ti UN jing phung anŭn jing terrorist. Mơ̆ dah lĕ khủng bố hmâo hmâo. Laih anŭn lĕ, jing lĕ Việt Nam, jing tơlơi soh ñu prŏng, drơi djuai ania ñu, ñu kĕ kriê drơi, ñu bi hriăm drơi, laih anŭn dơ̆ng mơ̆ng sau năm 75 anŭn jing ñu hmâo tơlơi dưi. Ƀiădah hmâo tơlơi truh điêt, snăn ñu laĭ ñu nao hưn kơ UN drơi jing mơnuih bi rai, laih anŭn mơnuih khủng bố jing anŭn tơlơi soh prŏng. Jing bruă anai laih ñu hưn laih ñu mơ̆ lŏ dưi bi kơdloh ôh. Kơnơ̆ng kâo čang hmang, djuai ania drơi phung mă bruă hlăm čar Mi wơ̆t hăng ala čar Việt Nam drơi đăm huĭ hyưt ôh. Boh blŭ khủng bố lĕ jing kơnuk kơna Yuan yua soh hơdră ñu yua. Tơdah čar Kur, čar Lao, čar Thái Lan, sa čô dơ̆ng mơ̆ arăng dah arăng nao ngă kơ ñu, ñu dưi yua boh blŭ anŭn kơ arăng čang nao bi rai čar anŭn, jing yua 100%. Jing kơđi anai kơ pah drăm, jing kơđi anai msĕ si yua găl kơ drơi jing. Jing boh blŭ ñu, blŭ anai jing ñu nao pŏk brơi lăn, jing kơđi anai găl kơ drơi, ituh kơ drơi ituh. Tơdah drơi hmâo laih phŭn mă bruă kơjăp kơ anai, laih anŭn kơnuk kơna Mi ñu srăng mă bruă hŏng drơi, laih anŭn kơ dah ti Liên Hợp Quốc drơi ka dưi truh drơi pô. Kâo lŏ plăk wĭt kluôn snei. Kơ yua dah lĕ jing ñu gưl mlan 11 hlâo lĕ. Tơ thŭn hlăk lĕ anŭn lĕ jing ñu tui si hmư̆ tơlơi mrâo mrang mơ̆ng ƀuôn sang lač ñu hưn bơnai lĕ ñu lač wăt djŏ ling khan ih phung kơnuk kơna Yuan klin ôh ngă. Wăt phung ƀuôn sang ñu dru duah phung drơi anŭn ñu mơ̆ mai nŭm si ngă mơ̆ hĕ tơlơi anŭn ih tŭ si ngă ih ƀuh tơlơi anŭn. Djŏ mơ̆ hĕ ai. Tơlơi dŏ arăng jal mơ̆ mă lĕ anŭn ƀuôn sang Yuan kơ dah lĕ dơ̆ng mơ̆ng thŭn 75 lŏng truh kơ anai. Kơnuk kơna Yuan ñu mtrŭt ƀuôn sang ñu dơ̆ng mơ̆ng Hà Nội dih lĕ anŭn lu. Ƀuôn sang ñu pô kăn thâo, kăn čang hriê dŏ lĕ mơ̆ Hà Nội drơi ƀiădah ti ñu mgô̆, ti gơ̆ brơi ti gơ̆ čĭ lăn ăt sĕ ti ñu ngă kơ ala čar dap ngư mơ̆ ti gơ̆ nao truh kơ anŭn ñu dlăng lăn ta ia mơak anŭn jing ƀuôn sang ñu lŏ đoh yu mơnuih lu jai, lu jai ba kơ drơi lĕ anŭn lĕ jing jih jang anăk ƀuôn sang ñu, ñu mtô lĕ jing brơi hmâo tơlơi răng sai, jing brơi mă bruă kơ kơnuk kơna ñu ai kơ yua dah jing anôk ti ñu nao dŏ jing anôk tlĕ jing mơ̆ djŏ anôk ti ñu pô ôh jing. Snăn hmâo tơlơi truh sĕ mdih anai jing ƀuôn sang ñu jing ñu bi lar mă sa blư̆ đôč jing ƀuôn sang ti ñu sa ai ti ñu ngă kơ anăk ƀuôn sang drơi. Ñu mơ̆ hmâo sa čô gŏ sang Yuan ñu mơdăp drơi ôh. Laih anŭn diñu djru kơnuk kơna diñu hơai, laih anŭn jih jang ƀôn sang Yuan ñu hmâo phao hơai. Diñu hmâo phao sơai ƀiădah ñu ka ƀu kơtloh đôč. Snăn lĕ, jing ƀôn sang drơi mơ̆ hmâo anŭn ƀu dăp ôh. Jing ƀôn sang ñu hŏng kơnuk kơna ñu sa ai, djru ngă kơ drơi hơai hă anai jing. Jing ƀôn sang ñu hŏng kơnuk kơna ñu jing sa anŭn, mơ̆ hmâo lŏ mdê ôh, jing ñu kơ prê bruă anai hơai ñu thâo laih. Kơ dah bruă anai mơ̆ djơ̆ laĭ mrâo anai ôh, jing dơ̆ng mơ̆ng drơi dôk hŏng ênuk kơ Yuan Cộng Hòa, dơ̆ng mơ̆ng 54 dih hlŏng truh kơ ră anai, kơ anŭn anai drơi hmâo tơlơi krŭ kơdơ̆ng mơ̆ng sui laih. Jing Yuan kơnuk kơna Yuan ñu hriăm kơ history drơi ñu thâo ênŭm laih yua dŏ drơi čang. Ñu ƀuh laih, laih anŭn lăm anŭn ñu nao ƀơ̆k mhiă laih ñu thâo mơ̆ anŭn mơ̆ djơ̆ anŭn ñu ôh. Snăn lĕ ră anai lĕ ñu ngă dŭm dưi yơh, Êđê drơi pia. Dŭm dưi yơh laih anŭn ñu bi rai jih kơmrơ̆ng thŭng, drơi đa lăn ia, drơi đa pưk hma, drơi ñu mă, ñu tuh Yuan ñu, ñu ngă tui si ñu čiăng yơh. Snăn kơ ƀôn sang drơi ră anai jing mơ̆ lŏ hmâo tơlơi hơdip mơdao. Hlăm tơlơi hơdip mơdao ƀôn sang drơi sang drao Yuan mơ̆n anai. Sang hră Yuan mơ̆n anai. Sang phat kđi Yuan mơ̆n anai. Kơpul răng gang ƀôn sang Yuan mơ̆n anai. Jing lĕ đơ djuai ania Đêga drơi dôk hơdip ti ala čar dăp ngư ră anai anŭn mơ̆ lŏ hmâo tơlơi dưi sa mta ôh. Tơdah ih nao hưn kơ công an, công an kăn djru ih lĕ mơ̆. Jing phung kơnuk kơna sơai. Jing ƀôn sang drơi mơ̆ lŏ hmâo tơlơi hơdip ôh, dah ih nao sang drao gŭn, ñu kăn drao lơi. Snăn jing drơi mơ̆ lŏ hmâo ôh. Mơ̆ lŏ hmâo tơlơi dưi ôh. Anŭn sa mta drơi dôk hmâo tơlơi dưi jing anŭn drơi dôk kơnang jing kơ Aê Diê đôč. Tơdah drơi djai drơi hmâo tơlơi bi mtlaih. Jing tơlơi anak ƀôn sang drơi, tơlơi ƀăng, tơlơi hơdip anai jing mơ̆ng 2008 hlŏng truh kơ ră anai hin, jing tơlơi ƀăng đuaĭ anŭn jing drơi hmâo nanao kơ yua tơlơi arăng mơ̆ lŏ dưi hơdip hŏng Yuan, jing kơnuk kơna Yuan, tơlơi kơnuk kơna Yuan tơjuă. Jing phung ti čar Thái Lan ră anai brơ̆ lu, brơ̆ lu, jing nao ƀăng đuaĭ kơ anŭn đa phung đuaĭ lĕ jing tơlơi Thái mơ̆ brơi jơh kơ anŭn anŭn jing kơ, jing čar arăng lĕ, čar arăng êngiê, arăng mơ̆ čang ôh, jing ƀôn sang mơnuih mơ̆ng êngao mơ̆ hmâo ôh hrăm ar nao ƀăng kơdăp kơ anŭn anŭn jing kơnuk kơna Thái lĕ. Tơ anŭn lĕ jing hmâo mơ̆ kơnuk kơna Thái ăl ƀiădah lĕ kơnuk kơna Thái jing kơnuk kơna lĕ mŭt hlăm êpul hơgŭm, jing ñu mă bruă tui si tơlơi phiăn. Ƀiădah čar Thái ñu ăt ñu dưi rông ba kơ phung ñu đuaĭ kơ anŭn ƀiădah lĕ mơ̆ hmâo dưi ôh pŏk ôh jing anôk pioh kơ mơnuih đuaĭ ƀăng tơ anŭn jing anôk prŏng jing. Jing tơ anŭn lĕ kơnuk kơna Thái ñu mơ̆ hmâo hơdră êlan anŭn ôh. Pơ ƀiădah lĕ, tơ sơ tơlơi sĕ rơmă tơlơi kơ nuôi, đa rơmă tơlơi kơ Kuñ anŭn lĕ jing, rơmă Kuñ anŭn lĕ anŭn jing, rơlai ñu khủng bố. Bơ Kuñ anŭn ñu đuaĭ hlâo laih tơ anŭn laih, hlâo 2018 năng ai ñu đuaĭ mơ̆ng Việt Nam nao kơ čar Thái Lan. Si ngă, kơnuk kơna Yuan lŏ tŭ yap ñu laĭ ngă bruă khủng bố ngă dŏ liên quan về dŏ ñu laĭ dŏ ngă lơ mlan 6 lơ 11 thŭn 2023. Jing tơlơi kơ Kuñ anai lĕ, ñu jing kơnuk kơna Yuan ñu, ñu laĭ Y Kuñ jing mơnuih bi rai, mơnuih bi rai, ñu laĭ phung pirat anai dih. Jing hơdră ñu blŭ anŭn, ñu blŭ sĕ hŏ blŭ hơđeh, sĕ hŏ drơi ñu dlăng kơ djuai ania drơi, mơ̆ hmâo thâo klông ƀăng ôh, ñu blŭ anŭn sĕ ñu blŭ bi mhuĭ, laih anŭn lĕ ñu blŭ bi mluk ñu pô mơ̆. Jing lĕ ñu thâo lĕ djuai ania drơi dơ̆ng mơ̆ng đưm hăng truh anŭn drơi, drơi čang kơ tơlơi êngiê. Êngiê kơ tơlơi hơdip drơi mơ̆ hmâo arăng tơjuă, êngiê drơi si drơi čang anôk drơi, drơi nao ngă pưk hma drơi yap dŏ. Ƀiădah ñu laĭ Y Kuñ jing mơnuih bi rai, laih anŭn ñu čang mă gơ̆, laih anŭn ñu kơčŭt kơ kơnuk kơna Thái, laih anŭn brơi kơnuk kơna Thái mă sa Y Kuñ anŭn jing. Bơ Y Kuñ lĕ gưl dŏ Việt Nam phŭn anŭn arăng mă lĕ mơ̆, laih anŭn lĕ, ñu kơyua arăng mă anŭn ñu đuaĭ truh ti čar Thái Lan ñu ƀăng. Jing ñu nao hưn yang ta bruă kơnuk kơna Yuan ngă jhat kơ gŏ sang gơ̆. Snăn lĕ truh ñu čar Thái anŭn ñu lŏ blŭ hlăm đa hlăm YouTube hưn anai dih, jing ñu hưn tơlơi soh Yuan anŭn jing Yuan čang akăt hĕ tơlơi ñu blŭ laih anŭn hưn kơ arăng ană ƀôn sang drơi thâo kơ tơlơi kơnuk kơna ñu ngă anŭn, ñu mă hơdră anŭn ñu blŭ kơ kơnuk kơna Thái lĕ anŭn čang kơ kơnuk kơna Thái mă krư̆ gơ̆. Ƀiădah tui si hăng Y Quynh anŭn jing gơ̆ ñu ƀu huĭ ôh. Sa lĕ ñu dŏ tơlơi arăng êmuh ñu lĕ anŭn yua anŭn tơlơi ñu đuaĭ ñu, ñu dưi laih jing UN jing recognize ñu jing refugee laih jing tơ dŏ anŭn lĕ tơ ƀu huĭ ôh. Anai tal phần kơ Y Quynh lĕ ñu lĕ jing mơnuih UN lĕ ñu, ƀu djơ̆ lŏ mơnuih ti Việt Nam ôh. Jing lĕ phung UN ñu hmâo tơlơi quan tâm lĕ anŭn srăng blŭ kơ case ñu jing ya tơlơi ñu đuaĭ tơ anŭn, lĕ anŭn ya tơlơi truh kơ gŏ sang ñu, lĕ anŭn ñu hmâo hră mơar arăng bi msĭt jing ñu mơnuih arăng ñu đuaĭ kơ yua arăng tơlơi arăng tơjuă, arăng čang bi mdjiê gơ̆. Ya. Tui si kâo thâo săng snei. Ƀu či si tơlơi lăm UN, Yuan, UN, phung ƀut rŏng gum phung UN. Tơdah mơnuih khủng bố, si ngă UN jum mơ̆. Si ngă ƀuh tui anŭn. Tơlơi Y Quynh khủng bố, ƀơi ñu lĕ Việt Nam lĕ Y Quynh khủng bố, dah ya UN jum mơ̆ Y Quynh si ngă, tui cấp tui kơ tị nạn mơ̆ ñu si ngă ƀuh tơlơi anŭn. Jing lĕ Y Quynh đuaĭ lĕ êlâo kơ tơlơi ñu truh hră ñu kơ kơƀut čar gum lĕ UN jing ñu member ti United Nations. Jing Y Quynh đuaĭ kơ anŭn lĕ, jing êlâo kơ anŭn lĕ, jing ti ñu lŏ ngă hră dŏ ngă dŏ ñu pia truy nã anŭn jing êdei hĭn kơ anŭn. Jing ñu čang áp dụng mă dơ̆ng mơ̆ng dŏ lơ 11 mlan 6 thŭn 2023 anŭn. Jing ñu lŏ áp dụng dŏ anŭn jing ti ñu lŏ hưn kơ UN lĕ anŭn hưn kơ kơnuk kơna Thái. Jing msĕ kâo lač lĕ kơ êlâo jing boh blŭ khủng bố jing ñu soh ti kơƀut čar gum ñu soh kơ ñu pô. Jing lĕ arăng ƀu thâo mă bruă ôh. Tơdah hơdrơi hŏng Yuan hơdrơi jing ñu mơdê hĭn. Kơ dah lĕ UN ñu thâo kơ bruă drơi hŏng Yuan mơ̆ng sui lĕ. Kơnơ̆ng ka arăng čang ha blŭ đôč lĕ anŭn ka hmâo mơnuih drơi pô nao ƀu la klă mơngač sĭt drơi pô ti anŏ kơƀut čar lŏn lan la bi mguôp dih đôč. Kơ yua dah lĕ tơlơi krŭ drơi mơ̆ng sui lĕ msĕ kâo lač. Jing lĕ arăng ka hmâo mông găl ha ôh jing. Kơ yua dah lĕ drơi lĕ jing drơi đấu tranh về dŏ tự do anŭn lĕ anŭn čang drơi hmâo tơlơi kơ kriê jăn anŭn mơ̆ng sui lĕ djơ̆ ih mrâo anai ôh msĕ kâo lač anŭn. Jing lĕ jih jang tơlơi Yuan blŭ anŭn arăng ƀu hmư̆ ôh. Tơdah Yuan ñu pô, Yuan ñu pô anŭn, quốc tịch Yuan ñu pô anŭn, yes. Có thể là arăng hmư̆ tơlơi kơnuk kơna ñu, ƀiădah drơi jing mơnuih Đêga, Yuan jing Yuan, Vietnamese and the Đêga is different. Lĕ anŭn lĕ the Central Highland is separate part from Vietnam, jing mơ̆ng sui arăng hmâo lĕ jing dơ̆ng từ vĩ tuyến 17 dơ̆ng truh kơ thŭn arăng pia lĕ South Vietnam. South Vietnam kăn reclaim lĕ mơ̆ Central Highland drơi, ăt ñu lač drơi lĕ Central Highland in Vietnam mơ̆, ñu lač jing lĕ cao nguyên, ñu pia cao nguyên Trung phần ñu lač, Việt Nam, trong Việt Nam. South Vietnam ñu mơ̆ reclaim lĕ mơ̆, ñu lač anŭn lĕ anŏ djuai ania drơi. Jing lĕ dơ̆ng mơ̆ng Bảo Đại dih, lĕ anŭn dơ̆ng mơ̆ng vua Bảo Đại lŏm truh kơ Diệm, jing ñu hmâo program kơ drơi đàng hoàng, ñu hmâo hră drơi pô, ñu hmâo khua drơi pô, gưl anŭn ƀiădah lĕ dŏ ti gŭ tơlơi kơ kriê kơnuk kơna South Vietnam, lĕ anŭn hmâo kơnuk kơna Mi, jing dŏ hŏng South Vietnam. Snăn tơlơi tơjuă drơi ñu mơdê hĭn hŏng ră anai hĭn. Ƀơi ră anai lĕ jing sa đảng tơ ñu, lĕ anŭn mơ̆ng North Vietnam jing ñu čang lăm jih yơh. Ñu pia hmâo hơdră, ñu dŏ 10 năm, 5 năm, 20 năm, ñu čang bi rai drơi. Ƀiădah lĕ ñu mơ̆ hmâo srăng dưi bi rai, kơ yua dah drơi ti čar Mi anai drơi ăt kơtang mơ̆ đấu tranh lĕ anŭn lĕ. Lĕ anŭn jih jang kơƀut čar gum, lĕ anŭn kơƀut lŏn lan ala, lĕ anŭn kơnuk kơna Mi, ñu thâo Mi pô ñu tŭm dŏ mbĭt hăng drơi. Lĕ anŭn drơi pô tŭm ngă khan tĭng kơ North Vietnam, drơi tŭm ngă khan tĭng kơ South Vietnam, drơi tŭm ngă khan Mi, jing dŏ anŭn lĕ, jing arăng thâo lĕ, jing ka hmâo mơnuih nao ƀing khah hĭ đôč. Snăn lĕ kâo čang rơmang ti anăp anai anŭn êpul bruă, phŭn bruă Đêga drơi sa lĕ jih jang ƀôn sang drơi hmâo tơlơi bi mguôp. Drơi mă bruă sa ai lĕ anŭn yua dŏ bruă djŏ anŭn drơi support sa ai, snăn drơi srăng dưi, tơdah drơi sa ai sĭt. Lĕ čăk si ngă tơlơi lĕ čăm tă phung găp djuai nuai ƀuôn kơ ƀôn sang dih, lĕ wăt kơ phung ayŏng adơi dŏ jưh kơdăp ti ala Kur, mơ̆ ta ala Thái Lan, si ngă čăm tă mơtăn diñu tơlơi dŏ dơ̆ng anai hĭn, ñu dŏ rơnŭk rơnŭk mơ̆n hrơi mơjăk anai. Tal sa lĕ kâo čang pơtă kơ phung ti ala čar Dap Ngư, ti ala čar Dap Ngư sĭt nik yơh, kâo hơdip ti ala čar Dap Ngư 20 thŭn jing ƀuh sĭt tơlơi Yuan bi rai, tơlơi Yuan mă lŏn ala drơi, laih anŭn tơlơi hơdip drơi mâo lŏ hmâo tơlơi dưi ôh. Mrô sa kơnơ̆ng drơi kơnang wah lač kơ Aê Diê, laih anŭn nao klă sĭt ti Aê Diê. Mrô dua dơ̆ng lĕ brơi drơi thâo hơdip. Si ngă drơi srăng hơdip hăng phung roh drơi. Si kăč drơi hơdip hăng diñu, laih anŭn yua dŏ drơi, tơlơi duah ƀơ̆ng drơi, drơi răng dŏ anŭn, laih anŭn drơi prăp pre dŏ anŭn, laih anŭn lĕ ƀuôn sang drơi, brơi drơi gir hriăm lu kơ tơlơi hơdip ênuk anai hin, anŭn jing kơ ană ƀuôn sang drơi, sa pơlač anŭn jih jang tơlơi dưi jing ti gŭ kơnuk kơna Yuan hă, ih nao sang drao, diñu mơ̆ ih nao đa ih hmâo tơlơi truh ƀiă, ih nao hưn ti công an, diñu mơ̆ nao sang xã, diñu sang huyện, diñu mơ̆ hmâo sa djuai ana drơi ôh mă bruă hlăm kơnuk kơna Việt Nam. Kơnơ̆ng dah hmâo lĕ dŏ ñu yua pioh bi mrai djuai ana drơi pô hmâo, phung anŭn lĕ jing sa phung arăng yua mă krah êlan đôč, pĕ hăng anŭn đôč. Anŭn kâo lŏ pơtă kơ phung sang Aê Diê. Laih anŭn phung sang Aê Diê brơi ñu thâo khăp kơ phung drơi pô, laih anŭn phung kơnăp mơñai brơi ñu thâo dru nao hriê, dlăng ba, đăm dlăng ôh kơ digơ̆ jing hai mang, jing drơi jing sa djuai ana sơăi. Anŭn jing phung hlăm ala čar drơi pô. Kơnuk kơna kơ UN anŭn gơ̆ jak laih anŭn. Jih jang dŏ information laih anŭn dŏ tơlơi interview anŭn jing arăng mă jih laih. Snăn lĕ kâo čang rơmang dih dŏ mơ̆n anŭn lĕ brơi dih đuaĭ dăp yơh, đuaĭ dăp dih pô. Yua dŏ dih ngă lĕ đăm brơi ôh. Arăng phung laih đaŏ anŭn, laih phung laih hmâo hrăm anŭn, brơi dih gir wah lač kơ Aê Diê čang rơmang dih ruai arăng srăng ba dih. Ƀu phung ka đaŏ lĕ, dih blŭ, yua dŏ tơlơi dih đuaĭ, yua tơlơi arăng tơjuă kơ ih pô. Ƀu phung dŏ arăng laih từ chối anŭn dŏ mi lĕ deny laih dŏ application dih anŭn, brơi dih gir laih anŭn dih lŏ ngă hră, laih anŭn dih lŏ nộp kơ arăng dơ̆ng, laih dŏ arăng lŏ iâu anŭn dih blŭ kơ gŏ sang ih, blŭ kơ tơlơi truh kơ gŏ sang ih pô, si ngă tơlơi kơnuk kơna Yuan tơjuă dih đuaĭ. Ƀiădah hơdră ti UN lĕ ñu hmâo tlâo pă mơta, sa ih đuaĭ tơlơi arăng tơjuă tơlơi đaŏ, dua ih đuaĭ kơ tơlơi arăng bi mdjiê bi rai, tlâo ih đuaĭ ih ngă tơlơi politik mi lač anŭn ih hmâo ih pul mă bruă kơ djuai ana ih, tlâo anŭn. Tal pă dơ̆ng tơlơi arăng čang bi rai hlăm ih pul, ăt ih dưi đuaĭ mơ̆n, arăng dưi arăng gang. Anŭn gơ̆ hơdră phung đuaĭ dŏ kơjưh hlăm čar Thái Lan.